Unisha kwambia très bien. Mie Ephraim niko vierge. Hein? Niko vierge na ile ndio kado mina kuwekea siku mina fika mwako. Ifo nikuye mwako na baraka. Sasa ukisha ni devierge leo, ile baraka ya siku ya mariage utaitosha wapi tena? Sheri, maliza ongea nikwambie. Bon, en fait, tushakula, tushakunywa, tulishafanya des fiançailles. Bon, nisha kuonesha kama niko sérieux, nisha dote kwenu. Kama hapo unaweza nisikia sasa? Bon, tumemaliza kula, tumemaliza kunywa. Quand même, il faut ufike sasa mshambre yangu angalie jinsi na kuwaka. Tupumzike, nipima hata unisha kidogo. Bonje kwa nini? Si niko na droit chérie. Uko na droit depuis souvent. Nisha kwambia très bien. Mie avant mariage, siko mbyako. Avant mariage ndio kusema tuko sasa vile tulishalunga. Nisha pana deja dote. Kwani wananijua kama mimi ndio mkwe wa pale. Hautoelewaka tena na mwingine. Unaweza nikatalia? Basha kubarikia. Sipo tunaenda mkanisa batubarikie. Ndio pale utakuwa libre maana pale sitakukatalia hata kitu. Biote unapenda. Chérie. Pale unataka nikosea sasa. Pale unataka nikosea. Iko sawa vile ile kupana mali kwenu sikufaa kitu. Wakati wanasemaka mbugarso mwenye iko sérieux inombaka apane mali. Nishaipana. Sasa ushapana mali, pourquoi wakukwambia si gisi tusha recevoir mali uende na bibi yako? Mambo tukuwebeshe mimi basi ndio ukatala. Hapana, mimi siko mbi yako. En tout cas, mimi siko mbi yako. Nishakwambia très bien. Mie Ephraim niko vierge. Hein? Niko vierge na ile ndio kado mina kuwekea siku mina fika mwako. Ifo nikuye mwako na baraka. Sasa ukisha ni devierge leo, ile baraka ya siku ya mariage utaitosha wapi tena? Reine, tusikiane. S'il vous plaît, nisikie. Kama ungali vierge, mimi najua. Na ile virginité yako itikuwa mie njo, mimi naitosha, mimi naitengeneza, mimi naifagisi napasha kuwa. Si ni sawa tu, ni mali ya kuingia mu mali. Hautoelewana mwingine. Mie tu njo ndagusaka ile journée ya mariage. Chérie, pale vraiment natani koroga. Siko mubia kwa taki. Na kama ni vya kanisa mbo, bakituulizaka tuko vile tunasema uko vile. Kama ni familia bakatuuliza tuko vile tunasema tuko vile. Mimi siko mubia kwa natani koroga chérie. Unajua mali ngapi zinarudia? Sasa mimi naendelea tu kukua hivi kuteseka. Ndio maana mnaachaka mtu anaenda nje kutafuta vitu moa hivi venye havina maana. Usha supporter pendant 2 ans. Ça te coûte quoi de supporter pendant 6 mois qui restent? Il ne reste que 6 mois. Ça te coûte quoi? Virginité. Ni acha tu ni